Yaꞈ nyi G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ gu laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ maˍ laˇ tuˬ te ve chi awˬ shaꞈ tiꞈ piˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ jaw toˇ tuˬ awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ k'ai kuiˬ maˇ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a k'ai tuˬ, maˇ mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ leh jaw k'ai g'a tuˬ, awˬ chi teˇ maˬ ngaˬ shaꞈ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e liꞈ hpu taw chi hk'e yoˬ. Maꞈhtehˍ bvuhꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ suhˍ maˬ. Maꞈhtehˍ bvuhꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ suhˍ maˬ. Awˬ taw ehˉ 15 te leh ngaˬ hui 15 te leh 20 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ bvuhꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ suhˍ maˬ. Awˬ taw ehˉ 15 te leh 20 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, choˬ kaˬ lo awˉ lawˉ teˇ taw awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, chi G'uiˬsha yaˇ teˇ hpaˍ shaꞈ tiꞈ piˇ ve awˬ lawn liꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi ve chi hk'a dehꞈ shaꞈ tiꞈ te tuˬ yaꞈ nyi bon maˍ liꞈ hpu hiˇ ve chi teˇ maˬ chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui nawˬ leh ngaˬ maˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ kaꞈ maˇ ga laˇ sheˍ. Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ maˇ ga laˇ sheˍ hehˉ. Yeˍsuˆ chi yaˇ miˇ ma hk'e le te leh hehˆ paˍ miˬguiˬ awˬ paw la ve k'oˆ ve teˇ moˍ chi awˬ maˇ miˬguiˬ tcuhˉ-oˬ ve. Yeˍsuˆ chi hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ teˇ hkui, Yeˍsuˆ chi yaˇ miˇ ma hk'e te ponˬ loꞈ la ve hawˉ hk'aˆ hehˆ paˍ miˬguiˬ te leh, Yeˍsuˆ te yawˇ maˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ te yawˇ maˇ k'oˆ awˬ meh bvuhˬ jaˇ chi teˇ moˍ. Hk'e yawˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw kanˉ te paˍ chaw, yaˇ nehˬ yaˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ deˇ yehˇ ve mehˍ. Chaw mawˇ ngaˬ maˇ hk'e ve maˇ yehˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve yehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yehˇ ve, hk'e k'o hpu g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve. Yawˇ hui ve Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ, yaˇ miˇ ma te leh k'awꞈ paw la ve chi hehˆ paˍ miˬguiˬ awˬ hk'aw. Oˇ hk'e te leh, aˬ naˍ daˆ taˇ go a teˇ dawˬ k'oˆ leh, maˇ miˬguiˬ hk'aw loꞈ la chehˇ-oˬ ve teˇ hkui, chi te chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ shaꞈ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu taw chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ teˇ maˬ teˇ maˬ k'oˆ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Nyi shaˍ, awˬ taw ehˉ 15, nyi shaˍ, 15 nyi shaˍ. Awˬ hk'aw k'o mawˬ maˇ g'a ve awˬ hk'aw k'o chaꞈ chiˆ jaˇ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o heh hpuiˇ k'oˆ ve naˉ, chaꞈ chiˆ jaˇ ve heh hpuiˇ awˬ to awˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma ve aꞈ veuꞈ deh a le k'oˆ k'o, yawˬ guiˬ k'oˆ aꞈ veuꞈ deh a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ geh laˬ tuˬ ve chi heh hpuiˇ guiˬ k'oˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve aˉ poꞈ lonˉ aꞈ veuꞈ leh laˬ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Choˬ kaˬ lo shaꞈ tiꞈ g'a tuˬ chi teˇ maˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh nawˬ geh laˬ k'o nawˬ maˇ haꞈ laˇ taˍ law. Hk'e k'o ngaˬ chi awˬ liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'ehꞈ mvuh chaweh hiˉ leh laˬ ve mehˍ k'oˆ tuˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ chi awˬ nawˬ aꞈ kehˉ shiˍ ve puiˉ ve hk'e te nawˬ geh laˬ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'o awˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve, awˬ chi 15 awˬ hk'aw nyi, awˬ hk'aw k'o chaꞈ chiˆ ve heh hpuiˇ hpehꞈ ve htawˇ, awˬ baˬ awˬ k'o awˬ yawˬ guiˬ k'oˆ haꞈ veuꞈ leh laˬ ve prophet, maˇ heˆ heˆ ve prophet haꞈ shaꞈ tiꞈ te leh jaw hk'e k'oˆ ve yoˬ. Shaꞈ tiꞈ te leh jaw hk'e k'oˆ ve mehˍ. K'o choˬ kaˬ lo awˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ hk'aw k'o chaꞈ chiˆ jaˇ. Awˬ hk'aw k'o chaꞈ chiˆ jaˇ. Awˬ baˬ awˬ hk'e yawˬ guiˬ k'oˆ haꞈ veuꞈ leh laˬ ve nawˬ geh laˬ ve chi awˬ, heh hpuiˇ hk'e le maˇ te laˬ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ na g'a tuˬ ngaˬ na g'a tuˬ g'a k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te nawˬ geh maˇ geh laˬ tuˬ maˇ heˆ. Choˬ kaˬ k'oˆ laˇ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ chi ngaˬ maˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ na g'a ve chi awˬ, awˬ hkawˇ nawꞈ a ve, awˬ hkawˇ nawꞈ a ve dawˇ ve ngaˬ maˇ Laˇ huˍ a. Ngaˬ Laˇ huˍ dawˇ ve awˬ hkawˇ nawꞈ a ve mawˬ k'o a cheꞈ lawꞈ lawꞈ ve, nyi maˇ mawˬ a laˇ k'o laꞈ haˉ yuˬ cheꞈ leh caˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ hoꞈ te laˬ tuˬ dawˇ ve, awˬ chi hk'e te laˬ tuˬ ve maˇ heˆ a mehˍ. Saˍ laꞈ lonˉ hk'e te laˬ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ hk'e te laˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu lonˉ kaꞈ hk'a dehꞈ taˆ leh te laˬ tuˬ yoˬ. Aˉ poꞈ lonˉ kaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ leh laˬ tuˬ yoˬ. Yawˆ yawˆ yan yan, nawˬ mawˬ a kaꞈ puiˉ taˍ naˍ leh kaꞈ, taˍ naˉ leh kaꞈ puiˉ mawˬ a laˇ k'o yawˆ yan gaˇ lawꞈ, nawˬ aˉ hk'aw kuˬ teh leh bon maˍ tcuh gaˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ hoꞈ, yawˇ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve chi teˇ ceuˬ a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw hpawˇ k'o chaꞈ chiˆ jaˇ ve, hk'a choˬ kaˬ lo 15 chi hk'e k'oˆ a ve mehˍ. Awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw teˇ hpawˇ k'o chaꞈ chiˆ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw ve chaꞈ chiˆ ve awˬ yaˍ chi awˬ hk'e maˇ mawˬ g'a ve, yawˬ guiˬ k'oˆ veuꞈ leh laˬ ve htaꞈ pa taw mawˬ maˇ g'a ve yoˬ. Yawˬ guiˬ k'oˆ veuꞈ leh laˬ ve pa taw nawˬ mawˬ maˇ g'a, ngaˬ mawˬ maˇ g'a. Oˇ loˬ, oˇ loˬ, ngaˬ laiˉ pawˆ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ jaw nawˬ hui teˇ hpaˍ. Ngaˬ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ maˇ yuˬ leh maˇ haꞈ yuˬ a ve yoˬ law k'o, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ paˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ chi laiˉ g'aˇ maˇ cawˬ. Teˇ hkui Laˇ huˍ awˬ hk'aw k'oˆ kaꞈ k'oˆ, maˇ awˬ hk'aw k'oˆ kaꞈ k'oˆ, Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ liꞈ hpu ca hiˉ k'awꞈ la ve cawˬ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Te chehˇ ve, Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ ca hiˉ k'awꞈ la ve k'o, awˬ chi teˇ meh ceh kaꞈ, shu awˬ kaꞈ awˬ nyi ma pfuhˇ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve bon awˬ ngaˬ awˬ Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ k'ai sheˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve awˬ mehˍ. G'uiˬsha mehˍ hpoˇ co co uiˍ piˇ. Yeˍsuˆ a g'aˇ leh ngaˬ awˬ liꞈ hpu ca henˇ a ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ leh ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ a yuˬ leh nawˬ aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ a. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ aꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, ngaˬ hk'e le ve chaw chi nawˬ faˍ tuˬ loˍ ve teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve. Yeˍsuˆ aꞈ leh maˇ g'a k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e hpawˇ ca k'oˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ tehˆ a g'a law. A caˇ liꞈ k'o k'awꞈ k'awꞈ taˆ mawˬ k'o, Kaˇlaˇ hpu ve caˇ liꞈ k'o, k'awꞈ henˇ a ve k'o, k'awꞈ Kaˇlaˇ geh k'awꞈ henˇ a ve k'o mawˬ k'oˆ ma. Hk'e k'o nawˬ Laˇ huˍ teˇ g'aˇ ceh k'o ngaˬ ca tehˆ maˇ g'a-oˬ. K'oˆ gaˇ ve nawˬ ve caˇ paˍ kaꞈ le, chi hk'e le te laˬ tuˬ ve mehˬ nawˬ geh a. Ngaˬ chaw neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve mehˬ k'oˆ leh maˇ laˬ teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ geh maˇ laˬ. Hk'aw ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ yaꞈ ve, aˬ htoꞈ ma ve tawˇ htaꞈ ngaˬ yehˇ chehˇ ve, chaw hk'aˬ hk'e maˇ ngaˬ cawˬ ve, liꞈ hpu cawˇ yehˬ hpaw paˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. K'oˆ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ chaꞈ chiˆ jaˇ ve a ma ceˇ le. Awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ jaˇ heh hpuiˇ hpehꞈ ve htawˇ, yawˬ guiˬ k'oˆ haꞈ veuꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ geh laˬ ve maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, prophet teˇ hpaˍ shaꞈ tiꞈ te leh jaw toˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ awˬ lawn shaꞈ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve htaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn chi ve htaꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw, a shiˍ nawˬ aˉ hk'aw kaꞈ haꞈ yuˬ teh-oˬ leh naˍ teˇ hpaˍ, ca k'oˆ a g'a mehˍ, ca k'oˆ a g'a mehˍ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ chi, ca k'oˆ a g'a, saˍ laꞈ k'oˆ ve ngaˬ, ngaˬ awˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve, hk'e nawˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ cawˬ cawˇ neˬ saˍ laꞈ awˬ ngaˬ awˬ, ngaˬ hui teˇ Yoˇhanˬ hk'aw k'oˆ mehˍ. Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw hk'aˬ ma k'oˆ le k'o k'o, Yeˍsuˆ haꞈ leh maˇ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ leh maˇ caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ k'o le, laꞈ k'awꞈ caˉ leh aˉ hk'aw loꞈ la leh awˬ bon uiˍ piˇ k'oˆ tawˇ taˇ yaw k'oˆ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, daꞈ ve kanˉ te kaꞈ G'uiˬsha geh gaˬ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ k'o G'uiˬsha geh gaˬ-oˬ k'oˆ paˍ haꞈ le. K'oˆ paˍ haꞈ, laꞈ sheh caˉ leh aˉ hk'aw loꞈ la leh mui la jehˇ la taˇ k'oˆ k'oˆ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve mehˍ chi ve. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ chi hk'e te k'o nawˬ leh ngaˬ maˇ chi chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ k'oˍ te tuˬ ve le chaw teˇ hpaˍ-oˬ. Saˍ laꞈ chi awˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ, yehˬ shehˍ ma chi awˬ, chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ a shiˍ puiˉ law neˬ hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ te tcuh laˇ mehˍ. Chaw liˇ vaˇ liˇ te maˇ k'oˆ laˇ ngaˬ haꞈ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ tawˇ yaw ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw ve chi hehnˇ kaꞈ hehnˇ ve yoˬ. Yoˬ, ngaˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ maˍ paˍ maˇ heˆ a. Teˇ hpaˍ ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve hk'e te leh le, saˍ laꞈ nawˬ tawˇ hkawˇ yaw hehnˇ jaˇ mehˍ. Nawˬ teˇ nyi haˍ puiˉ a mehˍ. Oˇ, tawˇ hkawˇ yaw leh tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh haˍ k'o kaꞈ haˍ piˇ-oˆ. Haˍ ve hkanˍ jawˇ ve awˬ beˬ ngaˬ haˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ leh meuˇ nawˬ hk'e taw kaꞈ maˇ hkanˍ jawˇ heˆ. Haˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ te taˆ la ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ pa taw ngaˬ chi teˇ hkui awˬ hk'ehꞈ k'awꞈ gaˬ la ve k'o, tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh k'awꞈ haˍ e tuˬ k'oˆ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˍ k'oˆ co co uiˍ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chaw tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ k'oˆ k'o ngaˬ a ciˉ kaꞈ yaw maˇ hpehꞈ. A ciˉ kaꞈ yaw maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh cawˬ ve tawˇ hkawˇ ceh cawˬ ve k'o, tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ ceh cawˬ ve, cawˬ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ yaw yehˇ a laˇ k'o, k'awꞈ yaw yuˬ yuˬ yaw a laˇ k'o ngaˬ geh a kaˉ maˇ hpehꞈ-oˬ. K'o chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. K'awꞈ nyi shaˍ. Awˬ taw ehˉ 16 k'awꞈ nyi a, awˬ taw ehˉ 16 k'awꞈ nyi a. Yawˇ hui te chehˇ ve awˬ liˇ aꞈ nyi k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ ve aꞈ nawˬ shiˍ g'a ve ceˇ. Yawˇ hui te chehˇ ve awˬ liˇ ehˍ. Hk'e k'o yawˇ te chehˇ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ maˇ nyi ve teˇ htaˇ, yawˇ chi aˬ ma ve le k'oˆ shiˍ g'a ve yoˬ. K'oˆ loˬ, nawˬ shiˍ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha yaˇ awˬ k'oˆ chehˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ na g'a ve teˇ g'aˇ hk'e le maˇ heˆ k'o nawˬ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o lehˬ, neˇ pawehˇ te kuiˬ lehˬ maˇ k'ai gaˇ taˍ neˬ. G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, neˇ te chehˇ ve pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ pyawˬ taˍ neˬ. Teˇ pawˆ pawehˇ ceh nawˬ ca mawˬ e tuˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ naˉ, laiˉ pawˆ kaꞈ nawˬ mawˬ ve awˬ hk'aw lo neˇ pawehˇ te kuiˬ teˇ jaw chehˇ a laˇ ve k'oˆ k'o, nawˬ dawˇ nyi hpehꞈ ve chi hpaˇ chi awˬ, chi hpaˇ chi G'uiˬsha yaˇ tuˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ haꞈ yuˬ cawˇ ve chi ve, nawˬ haꞈ yuˬ cawˇ ve hk'aw lo maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve yawˇ ve a ciˉ tuˬ yehˇ a ciˉ g'awˬ htaˇ awˬ piˇ ma aˬ ma nyi tcuh chehˇ ve le. Yawˇ ve tawˇ bawˇ aꞈ shiˍ g'a ve ceˇ. Yawˇ te chehˇ ve awˬ liˇ aꞈ hk'aˇ nyi k'o shiˍ g'a ve yoˬ. K'oˆ loˬ, ngaˬ teˇ hkui choˬ kaꞈ mui a teˇ g'aˇ le le shiˍ g'a ve teˇ maˬ. Yeˍsuˆ aꞈ yuˬ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na gaˇ ve chi G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ aꞈ yuˬ leh haꞈ yuˬ peuˬ k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ k'awꞈ chehˇ gaˇ ve chi, chi shaˉ hkiˆ teˇ maˬ yoˬ. Chi teˇ g'aˇ tawˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ kuˬ teh haˍ piˇ Yeˍsuˆ aꞈ maˇ g'a. Mui a ve chi yawˇ awˬ pon chi awˬ pon htoˇ aˬ htoꞈ ma naˬ teˇ ceuˬ keu teh ve hk'e k'ai ve yawˇ pon, shaˉ hk'aˆ hk'aw keu shaˉ ve hk'e k'ai ve yawˇ pon, a ciˉ kaꞈ chehˇ chehˇ maˇ ceuˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ ha lehˬ, k'awˇ e loˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi aˬ ma te le, yawˇ maˇ hkanˍ g'aˇ, yawˇ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o yawˇ G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ law. Hk'e yawˇ te chehˇ ve awˬ liˇ, yawˇ te chehˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ chehˇ ve le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ te tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o Yeˍsuˆ yaˇ teˇ hpaˍ te htaˇ te hpehꞈ ve. Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ hk'aw k'oˆ ve yoˬ. Maˇ kuiˬ ve chaw taˇ loꞈ tcuh k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, neˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha yaˇ geh taˇ mui caˇ tcuh k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Hk'e nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ awˬ kaꞈ awˬ neˇ yaˇ taˇ loꞈ tcuh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw suh k'o teˇ g'aˇ tu la leh awˬ caˇ caˇ la hk'aˬ hk'e tuˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ haꞈ maˇ g'a taˍ le. Awˬ caˇ chi a taˇ teˇ hkui chaw suh k'o tuˍ hpfuh tuˬ la leh awˬ caˇ mui caˇ la k'o teˇ g'aˇ maˇ haꞈ g'a taˍ. Chaw suh k'o chi taˇ k'oˆ, chaw suh k'o k'awꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ k'awꞈ kaꞈ maˇ caˇ gaˇ mehˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ miˇ ma, ngaˬ huˉ ma awˬ kaꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ chi teˇ maˬ yoˬ. Chaꞈ ve teˇ yaꞈ chi a ciˉ leuˉ jaˇ k'o ngaˬ kaꞈ hpehꞈ jaˇ k'o, hk'e ngaˬ hui bon maˍ saˍ laꞈ k'oˆ ve chaw suh k'o g'a k'ai ve yoˬ leh, ngaˬ teˇ pawˆ dawˇ nawˇ ve mvuhˇ shawˉ nyi naˍ liꞈ naˍ a shiˍ k'o teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve caˬ htawˇ, caˬ htawˇ meh ve meh coꞈ chehˇ ve, caˬ htawˇ faˆ hkoˆ duˇ leh miˬ paˆ suh ve k'oˆ ve, awˬ meh kaꞈ caˬ htawˇ meh ve ma. Ngaˬ shiˉ yoˬ k'awꞈ la ve, oˇ caˬ htawˇ suh kaꞈ k'awꞈ la ve, oˇ htawˇ mvuhˇ shawˉ December ha pa mehˍ nawˬ teˇ yanˇ chi le, aˉ poꞈ kaꞈ awˬ bawˬ hpawˇ teh tcuh teh laˇ leh, iˉ kaˆ heˉ leh loꞈ la mehˍ, yawˇ teˇ k'o maˇ chaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ cawˬ ve taˍ pa taw nawˬ yaˇ maˇ daꞈ k'oˆ k'o, oˇ yaˇ teˇ chi pfuhˍ k'o iˉ kaˆ heˉ tcuh la taˇ hkui taˇ hkui peuˬ hto. Gawˬ ve kaꞈ a shaꞈ shiˍ a ve puiˉ chaꞈ puiˉ paˍ teˇ g'aˇ geh chehˇ a ciˉ te haꞈ jaˇ chi. Ngaˬ kaꞈ chaꞈ chaꞈ puiˉ nehˬ hk'a cawˇ cawˇ a ciˉ hk'e hk'e a ciˉ leuˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ hk'e taw tehꞈ le. Yawˇ g'uˇ suhˍ maˇ heˆ leh k'oˆ maˍ laˇ ve yawˇ taˇ k'awꞈ hto mehˍ. Chaꞈ puiˉ jaˇ teˇ hpaˍ chi a ciˉ leuˉ jaˇ mehˍ le. Oˇ leuˉ jaˇ teˇ hpaˍ leuˉ jaˇ. Hk'e ngaˬ chaw kaˬ lo shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Te shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ haꞈ nyi a nyi te ve chi awˬ faˉ maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e tawˇ heꞈ kaꞈ heꞈ te tawˆ la g'a ve oˇ ve ceuˬ chi a, yawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ te tawˆ la g'a ve. Chi hk'e k'oˆ laˇ, awˬ yiˇ awˬ viˉ ma na k'aw dawˇ nawˇ naˍ maˇ shiˍ. Chaw g'uˇ paˍ G'uiˇ hkanˍ, hehˆ paˍ chaw g'uˇ paˍ G'uiˇ hkanˍ, oˇ kaˬ lo gaˬ la leh ngaˬ awˬ viˉ paˍ, ngaˬ pa awˬ viˉ paˍ bon lawˬ hkanˍ ve, po htoˇ saˍ laꞈ lonˉ laˬ leh bon lawˬ laˇ neˇ g'aꞈ k'oˍ laˇ ve teˇ g'awˬ te g'awˬ te ve chi a, po htoˇ ve a, saˍ laꞈ lonˉ maˇ heˆ law chaw g'uˇ law ve a shiˍ la htaˇ gaˬ ve a. Po htoˇ teˇ hk'aˇ hk'aˇ bon awˬ lawˬ hkanˍ ve le, ngaˬ pa awˬ viˉ paˍ kaꞈ paˇ ve kaˬ lo, ngaˬ pa awˬ viˉ paˍ chaw suh htaˇ hk'a gaˬ peuˬ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ a naˍ la suh ve, oˇ ve a te bon lawˬ ve k'o, bon lawˬ bon lawˬ ca hkanˍ ve, shiˍ la htaˇ gaˬ ve chi awˬ hk'e a chaw g'uˇ law ve a, oˇ hpaˇ a, hehˆ paˍ chaw g'uˇ law ve a. Vaꞈ shaˍ kaꞈ maˇ caˇ ve k'oˆ leh k'oˆ kaˇ k'oˆ ve awˬ mvuhˇ shawˉ k'o hk'aw lawˬ lawˬ k'ai k'o, hteuꞈ hk'aw k'ai k'o neˇ g'aꞈ k'oˍ tiˉ te ve mawˬ a laˇ k'o, neˇ paˇ e laˇ ve ceˇ, nawˬ hk'aˬ nyiˇ hkeh pfuhˇ a ve ceˇ mehˍ. Nawˬ geh lo neˇ lonˉ hk'aˬ nyiˇ hkeh k'oˆ a ve ceˇ k'oˆ leh, po htoˇ Yeˍsuˆ awˬ meh te leh g'aꞈ k'oˆ k'o, yoˬ hehˉ dawˇ k'o g'awˬ g'aꞈ hkanˍ ve g'awˬ te ve a, hk'a dehꞈ k'awꞈ la shiˍ la htaˇ gaˬ ve chi chaw g'uˇ law k'oˆ ve mehˍ. Hto chaw g'uˇ hkawˇ g'awˬ g'aꞈ naˉ leh g'awˬ te a ve hto, te tcuhˉ tcuhˉ ve mehˍ. A ve te tcuhˉ tcuhˉ ve yoˬ. Bon lawˬ hkanˍ paˍ kaꞈ cawˬ e maˇ heˆ maˇ heˆ. K'awꞈ shiˍ la htaˇ gaˬ ve chaw g'uˇ law k'oˆ ve, chaw g'uˇ hkawˇ a na leh te ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Hoˇ, chaw g'uˇ hkawˇ a na leh te ve lehˬ, chaw g'uˇ k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ, chaw g'uˇ aꞈ kehˉ k'awꞈ yawˇ ve yoˬ ve a. Hk'e chaw kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ a, awˬ liˇ haꞈ nyi te chehˇ ve awˬ liˇ haꞈ nyi k'o, chi hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve shiˍ g'a ve yoˬ. Hk'e yaꞈ sheh k'oˆ ve, yawˬ awˬ guˬ k'oˆ veuꞈ leh laˬ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, yawˬ hk'e le te tuˬ maˇ heˆ a. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo na g'a tuˬ ve yawˬ leh heh hpuiˇ chi maˇ shuˍ. Yawˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve shawˍ laˇ ve yawˬ chi a, maˇ vaˇ daꞈ puiˉ mehˍ. Yawˬ hk'aw lo daꞈ ve teˇ yehˬ tiˉ cawˬ ve, yawˬ hk'aw daꞈ ve teˇ yehˬ tiˉ cawˬ ve, aˬ ma ve le k'oˆ k'o, naˍ paw daꞈ jaˇ yawˬ chi a, yawˬ hk'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve mehˍ hk'a tawˇ a. G'uiˬsha chi nawˬ aˬ htoꞈ ma shawˍ laˇ ve le, yawˬ shawˍ laˇ ve. Nawˬ daꞈ ve chi naˍ paw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na gaˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ g'a cawˬ piˇ lawˬ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ meh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'awˇ laˇ chi kaꞈ na gaˇ k'oˆ k'o G'uiˬsha shawˍ ve yawˬ a heˆ mehˍ nawˬ. Nawˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ shawˍ laˇ ve naˉ sheˍ. Nawˬ ve saˍ laꞈ caˬ mvuhˇ shawˍ laˇ ve yawˬ naˉ sheˍ. K'o, Yeˍsuˆ shawˍ laˇ ve teˇ k'o maˇ heˆ taˍ. Yeˍsuˆ shawˍ laˇ ve yawˬ chi a, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ laˇ k'o kaˇ gaˇ jaˇ naˍ paw daꞈ jaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pon naˍ paw daꞈ jaˇ ve. Chi teˇ maˬ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e yawˇ hui ve awˬ liˇ haꞈ nyi k'o yawˇ awˬ hk'aw ma hpehꞈ chehˇ ve shiˍ g'a ve ceˇ. K'a k'awꞈ k'oˆ a shawˍ teˇ chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo le, iˉ chuˇ cehˬ awˬ geh a, a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ ve chaw mawˬ jaw laˇ ceˇ. Aˉ chuˇ buiˇ haꞈ, aˉ chuˇ buiˇ awˬ cehˬ haꞈ a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ ve mawˬ jaw laˇ ceˇ. Aˉ cawˬ taˍ ve oˬ. Mehˆ naꞈ hkuꞈ miˬguiˬ daꞈ jaˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ jaˇ, gawˬ jaˇ hk'e k'oˆ a k'o, kawˍ fiˍ daꞈ k'oˆ a k'o, aˉ chuˇ buiˇ awˬ k'ai leh kawˍ fiˍ shiˍ shaˉ ve leh aˉ cawˬ taˍ hehˉ. Aˉ chuˇ buiˇ awˬ k'ai leh a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ ve leh k'oˆ taˍ. Aˉ cawˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, yaꞈ sheh ngaˬ haˉ shaꞈ teꞈ te tcuh laˇ ve chaw awˬ hk'aw lo chi a, awˬ chi ve awˬ ceuˬ chi ca mawˬ puiˉ ca mawˬ tuˬ cawˬ ve. Awˬ chi hk'e ve g'a mawˬ laˇ, chi hpaˇ chi awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ k'oˆ ve a, nawˬ na tuˬ Liꞈ hpu taˆ ve a nawˬ taˇ nyi mawˬ. Aˉ poꞈ lonˉ veuꞈ a ve a nawˬ taˇ nyi mawˬ. Tawˇ mehˍ tawˇ mehˍ yaw ve a nawˬ taˇ na. Yawˇ te tawˆ la ve awˬ hoꞈ a nyi a nyi loˬ. Te tawˆ la ve awˬ hoꞈ a nyi a nyi loˬ. Saˍ laꞈ k'oˆ a leh oˇ diˍ boˍ disco kaˆ kuiˬ tiˉ mui a k'o, saˍ laꞈ k'oˆ a leh oˇ biˇ yaˍ tiˉ dawˬ mui a laˇ k'o, saˍ laꞈ k'oˆ a leh a, saˍ laꞈ k'oˆ a leh a, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ tiˉ te chehˇ a laˇ k'o, nawˬ dawˇ nyi loˬ chi ve awˬ shiˍ g'a ve yoˬ. Shiˍ g'a ve yoˬ. Awˬ chi ve chi aˬ htoꞈ ma veuꞈ deh leh mui a ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ le. Nawˬ shiˍ g'a ve yoˬ. Chaw chaw aˉ chuˇ cehˬ geh awˬ a pehˉ meuˇ shiˍ a maˇ ha shaˉ ve nawˬ maˇ shiˍ laˇ. Chi nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ mehˍ. Na chehˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi awˬ lawn na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le a shaꞈ tiꞈ g'a tcuh gaˇ. Shaꞈ tiꞈ g'a tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o tawˇ mehˍ ve yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ chehˇ tawˇ mehˍ jaˇ ve k'o, chaw tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve k'o, chaw teˇ hpaˍ tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, nawˬ na sha hkawˇ htaꞈ yaw gaˇ jaˇ ve, nawˬ ve nawˬ na sha jaˇ ve tawˇ htaꞈ yawˇ leuˆ leh yaw puiˉ jaˇ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma shiˍ gaˇ le shiˍ gaˇ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ g'a ve chaw yoˬ. Hk'e yaꞈ sheh k'oˆ ve, hehˆ paˍ miˬguiˬ te leh laˬ ve chi Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo laˬ ceˇ. Yeˍsuˆ te yawˇ maˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ te yawˇ maˇ k'oˆ ve maˇ miˬguiˬ chi hk'e meh bvuhˬ jaˇ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ hk'e a shaꞈ 50 60 k'oˆ lehˬ, aˬ viˉ ma jawˬ laˇ awˬ e hui aˬ viˉ ma na k'aw hui lehˬ, taˇ kaꞈ taˇ dawˇ nyi maˇ g'a te, te g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yawˇ te g'a ve chi aˬ viˉ ma nawˬ yaˇ nawˬ hawehꞈ teˇ hkeh ve teˇ hkeh ceh, 17 hk'awꞈ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve nyi sha ve, hk'a dehꞈ te g'a ve, k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve, oˇ hk'e le ve maˇ heˆ k'o kaꞈ maˇ yehˇ ve, hpu kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve meh nawˬ. Hpu kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve. Hk'e k'o awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma nyi leh te tuˬ ve yoˬ k'oˆ k'o lehˬ, oˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ lehˬ awˬ hk'ehꞈ maˇ geh oˬ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ lehˬ awˬ hk'ehꞈ maˇ geh oˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, awˬ baˬ hpawˇ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha hk'aw k'awꞈ k'oˆ a, awˬ baˬ hpawˇ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ chehˇ tawˇ teˇ maˬ cawˬ. G'uiˬsha chi awˬ daꞈ ve chaw maˇ yehˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi awˬ cheuˬ jaˇ ve chaw maˇ yehˇ mehˍ hk'a tawˇ a. K'awꞈ k'oˆ shaˍ, daꞈ ve chaw maˇ yehˇ, cheuˬ jaˇ ve chaw maˇ yehˇ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw maˇ yehˇ, yonˍ ve chaw ceh tiˉ yehˇ ve mehˍ. Aˍmenˍ. Awˬ chi ve yoˬ. Pawˇluꞈ nyi yawˇ hk'a te aˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hk'e hk'e le shawˍ ve ceˇ. Pawˇluꞈ chi cheuˬ jaˇ ve mehˍ. Cheuˬ jaˇ ve mehˍ. Pawˇluꞈ chi, saˍ laꞈ lonˉ Pawˇluꞈ chi cheuˬ jaˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu 13 dawˇ bvuhꞈ paˍ liꞈ hpu awˬ suhˉ cheuˬ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a te aˉ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yawˇ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le k'oˆ k'o, hk'e hk'e le shawˍ ve ceˇ. Maˇ cawˇ law mehˍ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ leh awˬ yehˇ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ leh yehˇ ve maˇ heˆ a. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve awˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ tcuh piˇ le. Teˇ cawˬ haˉ mehˆ a moˍ mehˍ. Daˍmaˍsehˇ venˇ hk'e yaꞈ k'aw mehˆ te cuˇ piˇ a ve G'uiˬsha. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ tiˉ shiˍ ve, yawˇ tiˉ mawˬ ve a. A ma te a laˇ teˇ pawˆ lehˬ, Daˍmaˍsehˇ venˇ hk'e ve yaꞈ k'aw gaˬ paˍ baˬ laˇ a moˍ yaˇ mehˆ a moˍ yaˇ tu a mehˆ a moˍ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ g'awˬ sheh piˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ a. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawˇ mehˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ mehˆ cuˇ. Ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ paˍ kaꞈ leh mehˆ cuˇ a laˇ k'o kanˉ maˇ hpehꞈ oˬ. Mehˆ cuˇ a k'o kanˉ maˇ hpehꞈ oˬ ve mehˍ. Kanˉ maˇ hpehꞈ oˬ. A pa taw na tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi shaˍ 17. Daꞈ ve awˬ cehˬ chi awˬ daꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ g'a ve hk'e le, maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ chi awˬ maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ ceh tiˉ nawꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ, maˇ heˆ ve prophet teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ k'oˆ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ, maˇ heˆ ve teˇ g'aˇ chi awˬ daꞈ ve tawˇ ca yaw chehˇ k'oˆ k'o chi hk'aˬ mawˇ hkanˍ tuˬ maˇ heˆ a. Hk'a dehꞈ g'a nyi a. Hk'e k'o maˇ heˆ heˆ ve awˬ cehˬ chi awˬ k'oˆ gaˇ ve daꞈ ve awˬ cehˬ chi awˬ daꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ tcuh g'a k'oˆ g'a shuˍ, maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ chi maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ ciˉ g'a tawˆ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e shuˍ, 18 k'awꞈ nyi shaˍ. Daꞈ ve awˬ cehˬ chi awˬ hk'e maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ kaꞈ nawꞈ aˉ g'a. Daꞈ ve awˬ cehˬ hpehꞈ ve law k'o daꞈ ve awˬ shiˍ tawˆ la ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ cehˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ cehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh teꞈ laˇ-oˬ ve yoˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ geh suh-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aw lo g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw Hkriꞈ chehˇ leh teꞈ chehˇ ve, Hkriꞈ awˬ to ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw chehˇ leh teꞈ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ teꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve awˬ shiˍ lehˬ, a daꞈ kaꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mehˍ hpawˇ co co uiˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ teꞈ chehˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve teˇ k'o lehˬ, awˬ chi ve chi awˬ bon aˉ hpehꞈ g'a. Nawˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon aˉ hpehꞈ, shu awˬ pon caˇ k'oˆ nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ hpehꞈ g'a. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ g'a. Htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ cehˬ chi maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ maˇ g'a k'oˆ g'a shuˍ, maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ chi daꞈ ve awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ aˉ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ 19 k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ cehˬ, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hk'a meh ve htaꞈ aˬ ma te tuˬ ceˇ le. Yuˬ baˬ tuˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, yaꞈ sheh prophet maˇ daꞈ ve prophet, maˇ daꞈ ve tcuh kaˍ paˍ chi hk'aˬ hk'e te daꞈ ve awˬ shiˍ ca nawꞈ g'a-oˬ. Maˇ daꞈ daꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ daꞈ maˍ laˇ ve chaw heˍ chehˇ ve yoˬ. Heˍ chehˇ ve chi ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi hk'e le ve maˇ jaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve kaꞈ g'aw puiˉ paˍ k'awꞈ taˇ bawˬ. Saˍ laꞈ ve hk'a k'oˆ hk'a peuˬ kaꞈ cawˇ tehꞈ oˉ k'oˍ taˇ hiˆ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ g'aw. Awˬ yanˇ maˇ g'a k'o bvuhꞈ keu a, Liꞈ hpu tawˇ bvuhꞈ keu a leh awˬ yanˇ g'a lawˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw. Yaꞈ nyi chi heˍ paˍ peh jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi heˍ paˍ peh jaˇ mehˍ. Liꞈ hpu hk'a taˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ na tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ k'awꞈ hpfuhˆ na, hk'a dehꞈ g'a chaꞈ nyi, hk'a dehꞈ g'a chaꞈ nyi. Heˍ paˍ chaw peh jaˇ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, heˍ paˍ chaw ngaˬ lehˬ chaw heˍ paˍ lonˉ yoˬ mehˍ k'oˆ leh chehˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Ngaˬ geh teˇ g'aˇ g'aꞈ laˬ ve oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ bon hkawˇ ca taˍ loꞈ la k'awꞈ la htaˇ nyiˇ ngaˇ hk'awꞈ htaˇ yoˬ. Ngaˬ lehˬ caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. A viˉ nyi k'o kaꞈ a viˉ a nyi yoˬ. A viˉ saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˆ gaˇ k'oˆ laˇ. A htoꞈ nawˬ ve awˬ G'uiˬsha kanˉ te awˬ ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˆ ve a, nawˬ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve ne hpehꞈ jaˇ. Htoꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'aꞈ la maˇ te maˇ hpehꞈ gaˇ cawˬ ne. Ngaˬ a hkaw lawˬ tuˬ a loˍ. G'awˬ k'oˆ piˇ a meh, yawˇ awˬ yaˇ miˇ ca toˆ a ve law k'oˆ ve. Yawˇ awˬ yaˇ miˇ ca toˆ a ve leh ngaˬ awˬ ha lehˬ ngaˬ awˬ co ha ca toˆ a ve leh kanˉ maˇ hawˍ. Maˇ laˬ g'a hk'aw tawˇ teˇ pawˆ gaˬ leh maˇ laˬ a law. Yawˇ awˬ yaˇ miˇ ma ca toˆ a law, miˇ ma ca toˆ a law k'oˆ ve. Ngaˬ awˬ co ha ca toˆ a ve leh yaˇ miˇ ca toˆ ve chaw hk'a geh chehˇ a hpehꞈ-o naˉ. Oˇ teˇ pawˆ ceh tiˉ yoˬ leh, oˇ teˇ pawˆ tawˆ leh meuˇ teˇ pawˆ yoˬ. Chehˇ a g'a. Oˇ gaˇ ve awˬ ngaˬ awˬ ha lehˬ ve oˇ hkawˇ te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw chehˇ a ve, yawˇ awˬ kanˉ chi awˬ hk'aw loꞈ la chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve uˉ tiˍ yaꞈ awˬ hk'e, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ laˬ ve chaw awˬ miˇ ma ca toˆ a ve k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e te ca hawꞈ daꞈ g'a-oˬ. A hawꞈ daꞈ g'a. Hk'e k'o ngaˬ awˬ liꞈ hkawˇ k'a leh eˍ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ te tcuh law. Yawˇ dawˇ law ve awˬ teˍ daꞈ ca te k'o liꞈ hkawˇ k'a leh eˍ daꞈ ve, oˇ hk'e ca te tuˬ laꞈ shawˍ ehˉ piˇ ve hk'e ca te tuˬ dawˇ leh k'oˆ ve. Oˇ gaˬ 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 la leh kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a eˍ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ te meh ha lehˬ tuˬ kaꞈ te hk'aˬ htaˇ kaꞈ liꞈ hpu tiˉ taˆ leh, liꞈ hpu maˍ ve tiˉ g'awˬ te piˇ a leh hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ gaˬ la viˉ paˍ awˬ k'ai a k'oˆ laˇ mawˬ. A kaꞈ a kaꞈ mawˬ ve teˇ g'aˇ gaˬ. Yawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon awˬ miˇ ma g'a piˇ leh, awˬ miˇ ma g'a piˇ leh, hk'aˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ te toˆ a ve ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˆ a ve chaw chi kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na gaˇ leh g'aꞈ toˆ a ve maˇ heˆ aˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na gaˇ leh g'aꞈ toˆ a ve maˇ heˆ aˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ k'o miˇ ma ca maˇ g'a leh miˇ ma ca toˆ a ve kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh nehˆ le, g'aꞈ toˆ a ve chaw laiˉ hinˉ g'aˇ, laiˉ ha g'aˇ g'aꞈ toˆ a ve chi hk'a peuˬ hk'a shuˍ shuˍ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ hpaˍ awˬ aˉ tuˬ ve awˬ heˆ a g'aꞈ mawˬ gaˇ leh g'aꞈ yuˬ toˆ a ve, teˇ hpaˍ awˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ a ve law hk'a shuˍ hpehꞈ pa taw g'aꞈ yuˬ toˆ a ve k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ awˬ hk'e aˉ tuˬ, teˇ hpaˍ awˬ hk'e caˇ tuˬ teˇ taˍ awˬ pon kaꞈ teˇ taˍ hkehˇ dawˇ leh g'aꞈ yuˬ toˆ a ve. Teˇ hpaˍ awˬ hk'e Hpaˍriˍsehˇ hk'e teˇ hpaˍ k'o maˇ le, venˇbaˆ hk'aˬ htaˆ te tawˆ la tuˬ naˍ, awˬ g'aˇ i ve ceuˬ chi hk'aˬ htaˆ te hpehꞈ tawˆ la tuˬ naˍ, oˇ venˇbaˆ g'aꞈ ca tuˬ awˬ pon gaˬ te toˆ a ve. Maˇ shuˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ. Ngaˬ geh laˬ paˍ k'o hk'e te laˇ nawˬ shiˍ leh, ngaˬ geh laˬ paˍ k'o hk'e k'oˆ laˇ le k'o, saˍ laꞈ nawˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ heuˆ a ve k'oˆ laˇ-oˬ. Yawˇ a beˬ k'oˆ laˇ, yawˇ leh a beˬ ve le, a beˬ yoˬ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, awˬ miˇ ma kaꞈ nyiˇ g'aˇ heuˆ k'oˆ ce. Hk'e te ngaˬ a beˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ leh awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ heuˆ a k'o a beˬ nawˬ laˬ htaˇ maˇ heˆ-oˬ, laˬ htaˇ maˇ heˆ-oˬ. Ca chaꞈ nyi la ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ceh ve, hk'aˬ hk'e ceh ve naˍ dawˇ leh ca tehˆ daꞈ la ve teˇ hpaˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aˬ te awˬ yanˇ ca piˇ a chi maw maw, awˬ yanˇ ca piˇ a g'a, chi maw maw awˬ yanˇ ca piˇ a g'a. Awˬ leh maˇ teˇ maˬ nyi shaˍ. 20 maˬ, 20 maˬ mehˍ. Chi ve htaꞈ pa taw, prophet k'oˆ paˍ teˇ hpaˍ te a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyi leh, yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve nawˬ na g'a cawˇ mehˍ ceˇ. Yaꞈ sheh prophet k'o teˇ mehˍ te tiˉ yoˬ leh taˍ uiˍ taˇ te. Saˍ laꞈ lonˉ k'o teˇ mehˍ tiˉ yoˬ leh taˍ uiˍ yawˆ yan ve aˉ hk'aw kuˬ teh laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve, hpu taˇ piˇ ve taˇ te k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Yawˇ te chehˇ ve awˬ liˇ htaꞈ nyi leh chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ ve, nawˬ shiˍ cawˇ hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ co e chi awˬ chaw chi cuˇ yiˍ kaꞈ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Laꞈ lehˉ ve k'oˆ ve chi kaꞈ oˇ htaˇ teˇ co e maˇ heˆ mehˍ. Oˇ htaˇ teˇ co e hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Laꞈ lehˉ jaˇ ve, laꞈ lehˉ jaˇ ve. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ aˉ hk'aw kaꞈ haꞈ yuˬ teh awˬ naˉ sheˍ teˇ hpaˍ, chaw k'oˆ a g'a mehˍ. Chaw ca k'oˆ a g'a mehˍ. Hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi. Ngaˬ chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ paˍ awˬ tehˬ ve laˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ paˍ awˬ tehˬ tehˬ ve prophet yoˬ laˇ, awˬ tehˬ tehˬ ve saˍ laꞈ yoˬ laˇ. Na nyi sheˍ a shu yawˇ to yawˇ. Ngaˬ haꞈ yuˬ ve, ngaˬ laꞈ k'awꞈ caˇ ve, ngaˬ taˍ uiˍ chehˇ ve, ngaˬ tawˇ hkawˇ na chehˇ ve chi G'uiˬsha ve chaw yoˬ laˇ, awˬ tehˬ tehˬ yoˬ laˇ. Ngaˬ 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 maˬ k'awꞈ nyi shaˍ. Chi teˇ maˬ k'oˆ a leh ngaˬ hpehˇ a. 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 maˬ, Liꞈ hpu awˬ suhˉ, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 maˬ. Hk'aˬ ma k'oˆ le, haꞈ ve yaˇ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'oˆ mehˍ taˍ leh hk'e k'oˆ a ve, haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ taˇ yonˍ ceˇ. Awˬ ha hk'a peuˬ oˇ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ ve maˇ caˉ daꞈ ve htaꞈ lawˇ nyi k'oˆ ve mehˍ. Haꞈ ve a chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ ha k'oˆ gaˇ ve prophet chi ve hk'a peuˬ taˇ haꞈ yuˬ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha geh laˬ ve laˇ, chi hpaˇ ceh G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ laˇ, chaꞈ nyi k'oˆ ve, hk'a peuˬ taˇ yonˍ k'oˆ ve. Hk'e hk'aˬ hk'e le ve chaw g'a yonˍ tuˬ le yoˬ k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ cawˇ ve prophet chi maˇ awˬ gaˬ laˇ chehˇ-oˬ, chi hk'e chehˇ-oˬ ve, chehˇ kuiˬ-oˬ ve. G'uiˬsha ve caˉ daꞈ, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve mehˍ. 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 maˬ awˬ taw ehˉ 2 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ pon venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'oˆ ve chaw chi awˬ, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ ngaˬ maˇ maˍ ve saˍ laꞈ chi awˬ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ ve chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Yeˍsuˆ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh ve k'oˆ ve chi awˬ, saˍ laꞈ meh teˇ g'aˇ le chaw teˇ pawˆ le g'a k'oˆ ve k'o maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Maˇ heˆ k'o yawˇ hk'e yawˇ k'oˆ k'ai la ve, ngaˬ awˬ hk'aw ve cawˇ yehˬ hiˉ a ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ lonˉ te chehˇ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma shiˍ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve teˇ k'oˆ keu la ve, awˬ chi ve k'oˆ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ ngaˬ hui a. Yeˍsuˆ awˬ lawn g'a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn g'a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ beh-oˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve ceh tiˉ meh nawˬ awˬ pon awˬ shaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ yawˇ haꞈ yuˬ a laˇ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ k'o nawˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ chi awˬ lawn k'oˆ paˍ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ ceˇ. Hk'e yaꞈ sheh prophet teˇ hpaˍ, yaꞈ sheh chaw heˍ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn chi hk'e maˇ k'oˆ k'o, nawˬ maˇ haꞈ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu teˇ maˬ hk'aw a htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ yoˬ, Liꞈ hpu taw. 2 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ ka naˉ ehˉ 10, 2 Yoˇhanˬ ka naˉ ehˉ 10, 2 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve mehˍ. 2 Yoˇhanˬ ka naˉ ehˉ 10. Bon hkawˇ ve chi nawˬ geh, nawˬ geh laˬ paˍ chi bon hkawˇ ve htaꞈ maˇ paˇ e laˇ k'o, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo taˇ haꞈ yuˬ. Awˬ bon uiˍ piˇ k'oˆ leh kaꞈ laꞈ k'awꞈ taˇ caˉ hk'e k'o, awˬ bon uiˍ piˇ k'oˆ ve tawˇ chi kaꞈ yaw leh laꞈ k'awꞈ taˇ caˉ k'oˆ ve oˇ ve hpaˇ haꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ ve saˍ laꞈ haꞈ, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo kuˬ teh leh laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ leh awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ leh taˇ haꞈ shaˉ hk'e k'o, chi ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Laˇ hoꞈ hkawˇ maˇ heˆ mehˍ. Chi awˬ liˇ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ moˍ tsuhꞈ ve awˬ liˇ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ liˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve chaw chi nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kuˬ teh leh, ngaˬ choˬ kaˬ lo taˇ chi le teˇ maˬ g'aˇ jaw ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve mehˍ, awˬ lawn teˇ maˬ mehˍ. Chi k'oˆ leh hpehˇ gaˇ ve ngaˬ chaw teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Nawˬ kaꞈ shiˍ a, awˬ meh teˇ ngaˬ maˇ k'oˆ. G'uiˬsha shiˍ haꞈ jaˇ yawˇ chi. Haꞈ jaˇ leh, yaꞈ sheh k'oˆ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve yawˇ hk'a dehꞈ maˇ na, hk'a dehꞈ maˇ chaꞈ nyi. Yawˇ aˉ hk'aw kuˬ teh leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tcuh ve. Shiˍ laˇ htaˇ gaˬ ve chi yawˇ yaˇ miˇ geh loꞈ zuhꞈ law ceˇ saˍ laꞈ oˇ ve. Yawˇ shiˍ laˇ htaˇ gaˬ ve chi yawˇ yaˇ miˇ geh loꞈ chehˇ law ceˇ. Po htoˇ ngaˬ dawˇ ve awˬ G'uiˬsha yaˇ dawˇ leh kanˉ te paˍ dawˇ leh, po htoˇ hpuiˇ yaˇ k'oˆ ceˇ g'awˬ g'aꞈ deˇ ve, k'awꞈ k'oˆ g'a k'awꞈ hpehꞈ yawˇ yaˇ kaꞈ k'awꞈ paˇ awˬ lawn. Yaꞈ nyi shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve mehˍ chi ve. Shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve mehˍ. Henˇ taˇ chi le awˬ hk'aw cawˬ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Te vuiˬ awˬ maˇ heˆ. Hk'e te hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e le ve chaw a, hk'aˬ hk'e le ve chaw maˇ heˆ k'o, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw loꞈ la leh awˬ bon g'a maˇ k'oˆ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e le ve chaw a ceh haꞈ yuˬ cawˇ ve, yawˇ ve awˬ liˇ a nyi awˬ maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ chi hk'aˬ hk'e te daꞈ ve awˬ shiˍ tawˆ g'a-oˬ. Awˬ shiˍ a nyi k'o awˬ cehˬ a shiˍ maˇ g'a laˇ. Shiˍ g'a jaˇ neˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ maˍ ve awˬ lawn yoˬ chi awˬ tehˬ tehˬ k'o. Awˬ shiˍ a nyi awˬ cehˬ daꞈ maˇ daꞈ ve shiˍ g'a ve neˬ. Awˬ cehˬ a nyi awˬ shiˍ daꞈ maˇ daꞈ ve shiˍ g'a ve neˬ. Shiˍ a leh kaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ leh nawˬ k'aˍ leh yoˬ. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ jaw g'a tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ shaꞈ tiꞈ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ chaweh naꞈ piˇ.